şey var. Biz dokunulmazlık oyununu oynamadan, hatta birinci oyunu oynadık, ikinci oyunu oynamadan önce Hikmet bize şöyle bir teklifle geldi. Sabriye bizim takımı çok düşürüyor. Sürekli yeniliyoruz. Haftalardır oyun kazanamıyoruz. Ben karakterimi bilemem ama performansıma güveniyorum dedi. Dışarıda beni insanlar seviyor mu sevmiyor mu bilemem. Performansıma güveniyorum. Eğer beni yazabilirsiniz, eğer bu Survivor'dan ben gidersem yapacak bir şey yok dedi, beni yazın dedi. Böyle bir şey dedim, asla düşünemeyiz, kimseyi riske atamayız dedim. Eğer böyle bir planımız olsaydı Hikmet'i yazacaktık ama şu an riske atacak bir durumumuz yoktu. Bu insanlar kendisi karar verdi. Zaten bir şeyde ispatlamak zorunda olduğumuzu da düşünmüyorum. Αυτό είναι αλήθεια πάντως. Ότι ο Χικμέτ είπε, άμα θέλετε βάρτε με εμένα απέναντι στη Σαμπριέ, σε περίπτωση που χάσω. Μα το πρόβλημά μας ποιο είναι. Είπαμε απλά ότι δεν δέχουμε τον τότε που λέγουν. Εντάξει ρε Κατερίνα, και μας δεν μας ενδιαφέρει αν το πιστεύεις ή όχι. Δηλαδή, δεν μας κάνει καμιά μα διαφορά. Μα δεν το είπα εγώ από μόνη μου. Με ρώτησαν, Κυριάκο, γιατί αρπάζεσαι. Εντάξει, τώρα ο καθένας δικαιώνει την άποψη. Αφού είναι πιο αδύναμος παίκτης ο Καουκά, απλά γιατί... το πάμε και το πάμε και το πάμε. Δεν βρίσκω τον λόγο. Ξεχάσατε εσείς που βάλατε υποψήφια. Εγώ την έβαλα υποψήφια. Η ομάδα σου. Εγώ δεν την ψήφισα ποτέ. Εγώ έπαθα σοκ όταν είδα το όνομα του Σουντέ στο, στο χαρτί. Δεν θα έπρεπε να είναι ποτέ υποψήφιο Σουντέ. Εμείς δεν γιάσματικά, μα εμείς δεν σοελίωσουν σέντε. Και εκείνη τη φορά μας είχε πει και μπράβο Μπούρα. Μα δεν είπα κάτι ρε Σεντάκη. Είχαμε βγάλει τη Μελίσσα προτινόμενη και είπε μπράβο Σεντάκη. Onlar yazdı. Yazdırdın diyorsun ya hani. Sude'yi de demek ki aynı şey mi? Aynı şey demek ki. Sakis. Sizde de en çok sayıyı Spiros getiriyordu hafta ama Elfi'de 52 potaya girdi. Neden Dimitri'yi yazmadınız diye biz sorgulamadık. Bence siz de bu kadar düşünmeyin. Sakis, Tony gitsin diye o kadar şeyler yaptılar ki burada konuşmak istemiyorum. Spiros'u soktular. Konuş derse konuşayım yani. Tony'nin gitmesi için Yunan takımında neler yaptıklarını konuş derse konuşayım. Γι' αυτό είμαστε σύμβουλοι για να σας ακούμε. Κατερίνα, konuş derse konuşayım. Δεν κατάλαβα. Dinlemiyorsun çünkü aklın Sabriye'de. Sabriye gitti, kolay lokma kalmadı senin karşında. Sabriye diyorsun, tabii biliyorsun 35 metre geriden geliyor 50 metrelik parkurda rahat yeniyorsun. Ne? Şimdi 4 tane kız var, kolay kolay kazanamayacaksın. 3 gündür 4 gündür bağırıyorsun, Sabriye'yi yolladılar, Okay'ı çıkardılar. Ve bu arada işte Fon. Sen bence güçlü bir yarışmacı değilsin, korkuyorsun. Çok korkuyorsun. Çok korkuyorsun. Περιμένω να αγωνιστώ μαζί σου. Δεν νομίζω άμα φοβόμουν να δεχόμουν κάτι τέτοιο. Önce Adanda antrenman yap erkeklerle de. Sonra bana zaman gelir, Katerina. Οκ. Εντάξει, έγινε. Θα γίνει αυτός ο αγώνας, Κατερίνα και Χικμέτ. Και θα γίνει πολύ σύντομα. Γιατί το θέλετε και οι δύο. Εννοείται. Σωστά. Εγώ Κατερίνα, το θέλω. Κατερίνα, θέλεις να παίξεις με το Χικμέτ. Είμαι αδύναμη παίκτρια. Θα προσπαθήσω να κάνω προπόνηση. Χικμέτ, θέλεις να παίξεις με την Κατερίνα. Σακίς, büyük bir zevkle oynamak istiyorum. Sıkıntı yok ama karşısında bir Sabriye de yok. Yani Sabriye gitti diye bu kadar morali bozulacaksa hiç Sabriye'den bir daha ağzını açmayalım. Adını bile ağzımıza almayalım.